Love and like na free, no be money. Just help me pump love and like and share the video, please. Just look and say no need, make we dey fight ourselves, my people. So una come listen to audio. Since when Princess Ivie no dey this Facebook, she know the truth o, she dey always dey join bad, dey talk lie. Yeah. So my people, make I play the audio for una, una listen to where Princess Ivie Rio for expose Britekia. No be small thing o. No be small goto goto. Good night, my love. Good night. Good afternoon. Good afternoon. Sorry. You understand? She was fed up. Sha, make I not carry everybody at once, one by one. Make I first through with Rita Yemi Share the video. Share, share, share. If you join group, share the video for me. If you dey group, share the video to your group, please. Just support me. Support your baby girl, please. Support this beautiful face. See, support Cynthia family, please. Good afternoon, everyone. Happy Sunday, happy Sunday to you all. What about Rita Yemi Oda? Which day do pay show? E never reach 1 month or 2 months wey do pay show. And the pay show wey say e wan do for me na lie. E no true talk for that pay show. Na only me wan get truth pay show wey come take dey contact me. Dey ask me, "Esther, I like your yeri. Esther, I like your shirt. Esther, this, I wan buy." Everything dey. Help me share. If to say no be say she go report my page, I for don do my page show. Anytime wey Facebook take bring my page back, I go do that page show. Make una for come see who come for who, who dey call who, who want each other friendship. Na me wey dey here so, I see am the way they take beat him mama, humiliate him mama. Now come dey do video say, "Ah, e no good now. I'm not supposed to go Nigeria, go dey fight people parents for us. E no good." Ah, I come dey fight. I come dey saga the people wey go arrest Rita Yemi Oda mama for us. Na then she for carry her phone call me. I did not do it because I want a friendship. I did not do it because I want to. I do it because her mother is Edo woman. Her mother is an elderly Edo woman. Her father is elderly Edo woman, and I'm from Edo too. So that thing really pain me. That is why I was fighting them. Say, "Ah, una get power, why una no go arrest Rita for Europe here? Why una no fight Rita here? Why una go dey fight Rita for Africa? Why una go do that evil wey una do?" So make una listen, my people. Ayo, nothing does you. Yes, so that is my friendship. My friendship of your only one of France. I'm coming to France very soon to come and visit you guys. Yeah, I'm going to France. Wetin Rita dey do for this social media? Ritakia, I dey pity for you o. Iwa pity no, because una see Lolekia, how many years wey Lolekia take dey live video? More than 8 years now. Lolekia do marriage yesterday. Nobody celebrate Lolekia because of the evil thing wey Lolekia dey do for social media. Ritakia wey come say he come fight against bullying. Ritakia join, he come join to dey bully mama, dey bully parents. Normal, if you be person wey know yourself. Una help me share my video, my people. Yeah, una help me share. Help me to share. Una share this video. Una see the way Princess Ivie Rio take give. No be say he give am woto woto as he tell Rita the truth. Rita own is just too much. Una help me go check whether Rita still dey breathe. Rita still dey breathe because the woto woto is too much. Ah, the woto woto is too much. Rita Okoye breathe. Oma carry on, we breathe, oma breathe. That one na your headache. And another thing wey I want to talk about Rita. Rita, this message na for you. Tell her. I know some of the lie truth, but truth be told. Yes. Rita, in some aspects, you are too fast. Yes. Those are the people you claim. Your claim is. Tell her the truth. Look at the fake who claim to humiliate. heard it because I saw your video, I was really like, So I have to wait and see the Bilibua. But in anything, you will be the first. When we will live video, why are you doing that? Why are you going with video? Anyway, I keep on and where are you last? Please, I have to tell you this. I don't like it. Wa wa he gbena, wa ni. Wa wa he. Does it mean that when you want to be worse than Atuari on social cyberspace? Let me go direct. Do you want to be worse than Atuari? Na Rita come social media o. He say he wan come advise Mommy Monica. He say she wan come advise am. He say Mommy Monica dey bully. Mommy Monica dey insult people. She wan come advise am. Make she no dey insult people again. Mona say now. Wetin Rita come dey do for this social media? Wetin Rita dey do for social media? Rita go just come out live video. Rita go dey insult parents. Rita go dey insult parents. Oga tie bonero ma ve na. Rita egiyeke. She no dey look back. Ha. Okay, una dey hear. You are doing worst. That's the truth. I know you will not like this video, but it is a fact. Yeah. You are doing worse than Atuari already. Who cares if she like the video? Who cares? Nobody cares. Overtake Atuari in any application, and which is not normal. Una no dey help me to share my video. Una no dey help me to share. Una dey help me share. If una share, other people go still know say you are here. Yes. You need to be our. Then you get to watch to the man and Lazia. If you can't be there, if you bring your food already, I don't have the next. Eh? If you people will believe me, me ata mo wa we Atuari or Hameket, or ya we go be Elisa. Okay, nihi. Okay, nihi, Mister Lawa, Lawo, wo, egi mo oge je, e Mommy Monica un. Okay, nihi. Eketeke amomo na giohun. Oh, that one na pure lie. Ketekia no be small pikin wey dem dey send message. Eketekia omomo na gion la wo wo. Egi to he la o. Do awa temata temata. La wo wo. Remove eni Mommy Monica you know ere. Yo salo boy ni a Mister Lawa. Omomo wa hina na push wa push and start. E push and start wa hia. Omomo wa hia na na ruwa wa. Omomo wa hi, ave push and start people. Do you think I will ever forget that in my memory in the nearest future? Things I never wanted to do. Even when I was even saying, well, Imwebo, Imwebo. I will follow us, okay? Convince me. Oh, my number one weapon, me. Wait, your man. Oh, my boy, I didn't know my wait here. You're going to worry. Ure live video, ado, iya mo oge ba era visual. Otie wewe, anything already hon we no we. Oni mini we, nyogi tamwa we, we nu ya mwe bori. Wa te mata me ni ya sunu. Even o ma tie we be phone, no do ha mwe we ya mwe bog me. A live video na tie we be derio. Awo everybody saw, evo tie we be live video. I want to work in social media now. And you want that person to be happy where, or really not where I will not be happy with this person. She have rights. Yes. Or no, I'm a man. You get it. Mama, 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 mama. And you push me to do it. Mister Lagwa, oh, you we wa, we wa, mi, mi, gbe. You too dey forget body. Ah, ah. Ugwa maka we ka lolo. Iji mi aru so toge. Ve, va wa ti ege meluza. Ve meluza ve lolo, mi ya si we bolua. Imivu me, imebi atun wewe a. Emi ni ya wo wo na e ma. Na wa we Lolekia magi uwe mi rokpa Mr. Lawa. Awa. Push people. Push them, you keep it because you want everybody to be in the same show with you. Na mama wa si na rua wa ye ni wa wa re. Ugbemi wa ki okwa. Ugbemi wa ki omomo na rua yo rua re. Wa ene nwe no buwa. Wa ki omomo na rua yo rua re. Wa ene nwe no buwa. That means me I want to we bana we defiere u dejo. Do omomo hin. This is what you are doing. You put them into that shit. Shame and disgrace. Rita Yemi Uza, see your life. Very soon, eh? Ubege Monica. Monica have done a lot for the past. She have apologized. She have changed. But for you, Rita Yemi Uza, people love Monica. People love this Esther. You think they are not? Yes. They don't love. Now they You are love right. me. I know how many call I receive. At the end of the day, Rita Yemi Uza, people are going. Who we are giving Ikianu de your talk. Area one no, that is just the truth. Nye wa una wetin ye titi. Ogwa ogbegbegbe ve no titi. Oga utu, there may be where no more zuo. Where Rita husband Kokobiri spirit quickly run gbegbegbe go call Omozo. That one for don dey disgwagwa them. But ye gba, okay, ye, the truth must still come outside. Okay, ye laja do gbuwa blue black. Rita Kokobiri wife. To hate you for the way you go to people parents in Africa, the way you are, your body is so hot. Ulu enwe. Agwa. Ulu enwe, you know. Elu enwe. Oh, see, how many place where Rita do ashawo? You know, if you use and do anything until today na uncompleted building. Now e still dey stay. Get mama, you get papa for Africa. You reported my page. I said I'm going to go and report you to your family for reporting my page. You are going to give me money. I never tell you I'm going to arrest your mother, video your father, video your mother. You go and do my own. Make we sit down one for Facebook. I go see, unless you carry your parents come Europe. Oh. I go see where you go hide your mama. I go see where you go hide your papa, even your brothers. Okwe Magito wa here sina. Yeah. Uwe we, na today live video you put a Reggie color, come to this one. You think say that na so that they live life? Not be so. Wetin you no want make they do to you, no do am to person. If you try am, This is my full dress. If you try am, na be say you get am koto koto times 10. You know the one wey they first do you now. You know how e be. You know. You know how e be. Ọmọ enegbe. Ọmọ enegbe. Ọmọ enegbe. Ọmọ enegbe, Ọmọ enegbe, get on. Ọmọ enegbe, get on. When we born here, Mugbe, Rita Yemi Udo, he continue to dey lie. If na the only lie wey put for my own body, he say one woman, they say na one Togo woman, na write exam for me. Say the woman come call this. He say I don do ashawo. Eritekia. The way that lady dey lie, Oritoge. Everything wey she dey talk, no one be truth. She's a liar and she's a manipulator. I pity the people wey dey follow her. Ritekia. Wa mi agboya agba we the social media na Ritekia. Agboya here agba we the social media na da oge we bungbe copy copy. You dey copy Esther Talk Show. No be she you dey copy, because Esther Talk Show, your husband dey wear agbada. You come still go dey wear your husband agbada, and you no appreciate her. Uga e copy for ne, u meti ka mama ni we we se. U meti tie we se unu wo ye gbodo. Ugwa ati we se. Awe ni next time wa unu we no. Na ina me we agbada da fun we give a joy yo jore. Na Esther na you for copy am. Na Esther body you for copy am. And your behavior, wetin you dey do now? You want to be like Mommy Monica. But who appreciate it? Agbo ya agba we social media na. Ritakia. Go follow all the Germany. Yeah, yeah. He say different, different lie. He say na so my mama bus driver dey come dey pick and drop my mama. He say different, different thing. All the frustration. Na wetin dey her mama body, na this woman dey talk for another person body. Na im mama that dey drop. Una no see the way, the day wey Ritakia do marriage, say mama wear leggings. Im papa no dey there. If una look the back of the picture wey she bring, im mama wear leggings. Im papa no dey there. Im papa head don bend. So tey this woman, what's up, take? When you finish, bring if I need it. So tey im papa head don bend. Im papa no dey fit do anything again. That one na house e just dey stay. But Mama Rita, pion, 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 pion. So na wetin dey Rita body, na Rita dey put for another person body. My mama body you wan come put am. Na wetin you cause for yourself, na you dey get. You are doing. You are doing. You get. Yeah. The evil seed wey Ritakia dey plant now, mona, e go reap am. Mona see Lolekia o. Una no see, mona see Lolekia. Lolekia do marriage. Una see anybody celebrate her? Una see people celebrate her? No celebration. Na only Ritakia and whether another two live video presenter. Na celebrate Lolekia. Nobody know whether it's Lolekia dey do marriage because of the evil seed wey Lolekia dey sow, wey dey plant ever since. Na now e dey reap am, and na so Ritakia o go still be. Agbon ya kin agba ebe mi dano. Udare, Rita, Rita ke wa sun guba mi ge social media. Rita, wa sun guba mi ge social media. Rita. Nu ya le social media, me mi enu e mure kugwe ke oboke koko spirit nu mukia. A me mi enu e mure we, a, ona eve mure, e mo ya give lu, e ana ide amigo wo, no. Ero. But no kwa ve mure, no zewe, no, okwo no give zewe. Agbo me ni, e gweta ive asa, the social media, we can sun gubana. But we appreciate it. You know your You get. If I do like you, na so dem still do me o. If I be like you, before you even enter media, dem for still deal with me. But I no wan be like you because me, I no be that kind person. When dem beat your mama, I help you dey cry. I help you dey cry. Me, I dey come for Medene Iyore. Wetin Iyore wan give, wetin they call am, Rita award for? Me, I dey come for Iyore. Wetin Iyore wan give Rita award for? Whether na for Rita to dey swear for people parents or for Rita to dey bullying. Na wetin Iyore wan give award for, we never know. We dey come for that one. If our parents, but with the people wey do you, even the mugu goat, the mugu love, you no fit do her anything. You no fit do anything. I was ashamed of you. If na me, mugu goat, na he do that thing too. If I no see something do am, I'll go papa completed beauty. Iya mwere yo. Iya fiere yo wera. If I no see anything, say papa don die, im mama don die. Iya mwere yo wera. So for me, I know papa address. You don't see anything do mugu goat. Me wey come dey follow you dey cry. Na you even come look for my trouble. Na you come carry Lolekia matter. Since when dem dey do this saga? Esther never carry Papa Rita, carry Mama Rita, put for a video. When Ritakia even know say im papa ugly, like ugly. Hey! Dem dey say person papa no fine. Rita papa, ah, that man. I know say na im mama do am like that. No be say the man be before o. Eri oteje, ijo wa sie yo egbe oge. Oge ya wo gega i too much gbe. Odo ye Roma, do ye twin, odo ye ugly. But Esther never use that because the papa ugly take bully Rita. If Esther dey do live video, e go just carry only, wetin they call am? Only Rita picture put for up there like normal. But if Rita wan do video, e go carry Esther father-in-law, Esther sister-in-law, Esther mama. Nobody wey Rita never carry come outside. Is that not bullying? Don't they attack me? Iya mwere yo wera. Aye. Go tell your mama me mind the business. Iya setere yo wera ni me sure we mwere jo. He Igwe ne no gwari ya kie mwere bi shebe, imi no she. Iya mwere yo. Iya mwere yo wera ni no she ni. But you don't see anything do Mugu goat. You don't see anything do which they call am, Grace and great prophetess Grace. Don't see you. Okene, agbo ebe jon wa ya suku vi yo ve nu gbe wa kono ku e. Usun. Na so saladia. Oh, saladia. Because that woman, that poor woman, have had enough. Na she give her, na Rita Yemi Uda, na go give Rita wey just dey pray every day, make papa die. Rita go just dey pray, make papa die. I no know why. I no know why. She no love the papa. Na wetin you do, na you go reap. Na wetin you sow, na you go reap. Yeah. Na wetin you sow. All those caller, commenters, wetin dem no go let dem do to their family. Let dem dey push una. Rita Yemi Uda, you no get sense. Later you say, "I go school." Which school you get? School where you go where you no take get sense. Person wey no go school even get sense pass Rita Yemi Uda. Go and share this video, my people. Person wey no get sense. Mona, share the video. Share the video for me. Wey no go school, e get sense pass Rita Yemi Uda. If na me, if na me, I no go let the person go like that. I must do something. I must do something. Rita Yemi Uda no get sense. E no get, you know, dey do like osuo. If all those Areji caller don tell her, they dey push her, those ones, they no go let her happen to their family o. Even those Areji caller, the time wey they dey beat him mama, they no come that time o. Na even me wey be this Esther so, na come dey curse them. They tell them say wetin they do no good. I put my face, my platform, they even bully me, I no care. I say no, I say na Nigeria Edede, Edo woman, precisely. Nigeria Idioma, Edo Idioma, Edo Dede. I carry Rita mama matter, put her for my head. Ni wine re ana po Rita, no go ana gbo yera visual. Usungu. No go nera, nera ogwa ve no mwe picture genda dia no tie we mu. No go ana gbo yera visual. Mona, let me ask Rita. Where Rita dey always, if Rita no go follow person wey dey alive dey fight. Rita dey always dey fight with dead. Rita! Why you dey always dey fight with the dead? Abi na because you know say your husband don die? Why you dey always dey fight with the dead? Dead parents, dead parents, dead parents. Na Rita dey fight with. Rita Yemi Uda. You see, we want a baby no west anyway. No ga we mi dam ga wo ki ami oke ya. Rita Yemi Uda. Oku ga ku. E Monica me ma so we nenia. E Monica ma se we. E Monica ma we gbenu we u. At all. Monica better pass you. Monica never go person house, go the video person papa or him mama. And not be Monica video your papa and your mama. Na Mugu goat. And Dead parents. Now this woman dey bully. Dead parents. Video your papa, your mama. You don't see anything too. No kukwera gbisue. Rita, in with Lady Felicia quarrel. Wetin Rita take fight? Dead parents. Lady Felicia, dead parents. Rita with Mommy Monica quarrel. Wetin Rita take fight? Dead parents. Dead parents. Rita with Esther now just still dey fight. Wetin Rita still dey fight? Dead parents. Rita, we are not going to go gbina enu na go on iragbon gbina. Wa na go omode ma ni gu gbina e. I don't know what time here. Thank you so much. You insult my mama, insult your mama. Na mouth na thing insult your mama. As you still insult my mama and my papa. Because you know they do saga with that. Oku ogbera gbisue. That one na your mouth na everybody. Social media say, oh no, say na you dey do saga like that. They do saga like illiterate. Too much. The way they cause the thing, be like person wey grow, I no know. Ogun gbera gbejo, agbera gbejo, agbera gbejo, agbejo, agbejo, agbejo. Ogbanya, ah, God, before Rita talk one word, e go talk Ogun wey pass 20. You dey insult your area vision, that's insult your papa, your mama. Share the video, share, share, share for me. Share to support. You go my mama house. Oh, Thank God, I know your new house. I know your old house. We dey wait for your pay show. Make we see my mama house. Ima here you isi gwale gbe here because why? Na the same area we for grow. Na the same area. I no grow for your area, but na there my mama build house. Na there my papa Thank you so much. You are right, my big sister. After the video, I will check your page later. I don't joke with my money. I will visit your page later. If to say Rita Yemi hun that way, be say don do ashawo, e no make am. Na failure na dey worry am. Rita Ye Uwefo, if you say na Facebook, like one can give her all wetin she no achieve before. She's a loser. She do ashawo for Morocco, Libya, Italy, Germany. She no fit use am do finish her uncompleted building. She no fit use am achieve nothing. Ona we get social media. He ya achieve me ya fefe ni mame. Uge go sun lele. Hey. If to say na me, that kind thing happen to, I for calm down. I for rest for saga. But you see wetin Rita Yemi When Omozuo come outside, because Omozuo no want make they insult the papa too much, make they drag the parents. Omozuo just stop the rest for the issue. He jumped to another one. But Rita say never. Owo, if Muna go Nigeria, Muna go bell up him mama, bell up him papa. He say no concern am. And we get social media, now wetin you hear soon, jo. Aweri ye bi, you be who any, owo ma ye kaye. E no rest o. Na they come see they do undo. Na you first start, and wetin you start, wey be say e bring shame and disgrace to you. Wey so, no suppose no gbu egbe, oma gbu egbe. Oma gbu egbe. She's depressed. I don't like it. You understand? Ima like it. No, no, what you never twice want to say last year. The love vexing. No, ya we police ya, you where are you? Can you imagine? Oh, no, no, talking. Na the song John Lovett now she dey support. Why will you do that? Na depression na. Mona call inside. Na depression dey worry her. Mona share the video, my people. Help me share, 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 share the video for me, please. You want to fight, fight, fight a good fight. When I will not like whether or not wait for only 50,000 dem we are gonna hear me away. So why will you not be bringing your parents again? So let that matter go. Depression. You see? No, don't do that. See, I can't believe, but it was see, I can't believe. Rita Yemi, shame and disgrace. Mona, help me share the video. Make people know say we dey here, abeg. You guys should help me to share. Share the video for me. Shame and disgrace. Shame and disgrace. My people, Mona share this video. Even the time when this, they never carry her parents come social media. When say me personally, when she call me, tell me say Felicia dey follow platform dey go, I tell her say, look, leave Felicia. Hello, mommy lovely. Na because of pepper body, then take bring his childhood friend, his sister, his cousin, Felicia. Na she bring am o. Na she bring that lady. Na she first come and come dey analyze that lady. Come dey threaten Felicia. Come dey She think say that one no go fit come out, come answer her. She go just first come and threaten you, threaten you. She go feel say no, ladian, or moha. Felicia, you forget your, me, I get many childhood friend o. Even if I hear their voice for some platform, I'll leave them. I'll say, "Tiya ya gbe ka no fe me se ya." I dey remember some voice. I just leave them. No talk of Felicia now. She carry Felicia come. Yes. This social media. Come disgwangwa Felicia. Person wey you dey disgwangwa, you no go see disgwangwa you. Say your body dey hot. Wa do ku go no ma kwa wo wa shawo. Na so that they do Facebook. Now you come meet us for here. Go on, boy. Wa sungbu. Yes, Papa. Eri owa ve due, eri owa ve due, vo rukpa shawo. I don't know why Rita no juju like this. Eri o wa me do e o so no mana meti mi go ya we mi rokpa. O mana meti mi go ya finish o wa. Eri o wa me do e borukpa shawo. Greet you. Let me share the video for you. Oh, yes, barrister, yes, sir. Barrister Lovely. Na only barrister na still talk true. Give me motor for that thing I do. I go pay. Na only barrister na still talk true for this matter. The rest of the yamore dey put on ogun waya fefe. Una no reach my slipper, una know say I better pass una. Let me una dey jealous me. E no concern me, I move. Yes. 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 Una hear wetin e talk? Na make dem hate me so. Because I dey talk true. Na make dem hate me. Me, I no care o. If you dey talk true, dem no go like you. Dem go come for you. That Mister Yemi wey dem carry him parents come out. If people wey carry your parents come out, then another person dey do saga with you. No dey find who you go do for inside. I don't understand. Yes. Na the person wey you carry your parents come out, na you suppose to hold for hand. Omo zona, na goat, no get sense. Come out, you leave them. You dey fuck with them. You dey pursue another person. Na mumu. How I wan take work? How you wan go take fight the fight? Na omo zona, e no get sense. My people, una send me star, we get star for this page. Wala o. When you fit do, I don't understand. Yes. Like Monica with this girl, that useless woman wey dey this road. That one, Mama, lock that door, lock your room door, please. You want to you. My sister, you no dey your own for live video, I no dey my own for live video. You dey do live video, if I wan contribute, put am, contribute. That one na normal. You don't need that they control you for your platform. No. You know? You don't need that they control me for my platform. Now when I carry come, talk, and when you carry come, you go talk am. That is it. Yes. Because they think you won't tell her, oh no, she don't want this pressure, blah, blah, blah. See, when Kate with Monica dey do saga, now she start to dey find Monica trouble. So no say make dem no come. Yes, I see am, me no. Say Monica dey scatter everywhere. This one. You see? Rita Yemi, shame and disgrace. I fit tell you say na me go bring all your shame and disgrace. Esther, well worry. Agbon ve mi agba iban. Iya agba enegu un dan no ge Rita. Agba enegu un susu Rita hun. Un dan un kalawa. Aze, aze na wa do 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 do. Aoya gbigbe ose na gbomana gi me. Azogo wia. Those people, you know, if they don't go on John of Christ side, when they say on John of Christ, one come open nyash. On John of Christ don't get nyash when you want open Monica. Because if Shame and disgrace. Emi dame ne Rita mo like social media now. Why you we mu were gbe? Who can you we mu emi danu mure? Because when you never come this social media, if people fight, all those live video presenter, if they fight, 1 week they will still settle. They go fight, they go saga theirself, woto woto. 1 week they go settle. Since when Rita just come, they go come, they fight, they use juju, they test themselves. Rita just bring juju. Rita and the Ketekia. Two of them. Enugwa mu na live video no nwa wa ya mu ewere gbe. Udazuwa wia. Rita and Katie. Enugwa mu na live video na. Enugwa mure. Because since we two of these two women take come. Ah, social media never remain the same again. Mama, no be Monica. Muna, let me share the video go. Muna, let me share, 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 share. Na wetin dey happen for Facebook. I don't understand. If you don't, people, you begin to dey spark Monica. You know, the matter of Okay, my love. For Brent, you don't find the true people wey carry parents come out. Don't mind now. He said na me wan come. come take represent him mama. Boku boye ra bi shuwa o. Lugbe na e wi me o we rugbe bi shugwe e ya pa ma je. It's good to support each other. My lady Juliet Beauty TV. Don't worry. After I finish my live video, I will visit your page. Useless people. The reality is the reality. People wey e carry your village picture come out. Na those people you suppose to dey pursue. If na them you dey pursue, na people go know how dem go explain. Yes, now we no go get problem with our Omozuo. With our Yemi Ujanu sun no ku boye ra bi shuwa o. No ku pe ra bi shuwa yo wa o no sun. But at the end of the This video now we need to plan. We need to plan. We go play the video. Because if na Rita and Rita go sit down woko with that her flat nyash, she go come dey play other people. So this one we go still plan. I go play this video. If for 1 week I never tire. I dey plan, dey drink my tea. Yesterday night I plan use am eat pounded yam. We go dey play the video because if na Rita, Rita go near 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 lie put. Una see, and I just dey plan, no even put wetin Esther no make her come dey heart dey join her no. But if na Rita, Rita go lie lie lie. Wetin person no talk, e go put am for person, e go say na the person talk am. Rita, if no mu like live video na unwo oge ya mu ewere gbe. Aze no mu like live video na unwo oge ya mu Rita. Ogwe tuagbe. Since when you come social media, everywhere na gbas gbos. The time when you never come, if people quarrel, they go still settle. But since when you come, I don't know wetin you carry come. You with Ritekia, you with Ketekia, Ritekia, two of una. I don't know wetin una carry come. Juju people. At the end of the day, Ava zangba zeri. With Ayemi Uda, Igwe dey gbe mi wa no we say ne. I love you too, Franca. Yeah, the marriage in the lolo una. That is why it's good to be good. When you sow good seed, you will reap it. When you sow evil seed, you will reap it also. It's good to be good. I use yesterday no say it's good to be good. Mona see their godmother. Lolo wey dey social media for the past how many years? 8 years. Lolo do ghost marriage yesterday. Nobody celebrates am. How many people Lolo bring come away celebrate am? Ketekia and who? Who celebrates am? Nobody celebrates am. And Aproko the godfather. Who celebrates Lolekia? Because of the evil seed wey Lolekia dey sow for this social media. You see, I say e don. Na so Rita go still reap you. Na so Rita go still reap you. No we say ne because of ohun tano. Azagbon sẹ́yìn mi. Ewe le gbe mi wa no we say ne ge. Rita Yemi Uda a failure. Failure Rita no ku gbera gbeju e. Nsun. When dem Monica dey together, if dem dey fight, you say na you go scatter them. Na your head go scatter them. Why you no use the same head take scatter people wey e go bring your mama come, use police take arrest them? He no do anything. She no do no good boy at this school. How to fight for him own property. Then she has to help and change platform, make dem do another thing. I don't understand. Make una help me share the video. Share the video. Put love and like for me to support me. Yes. Eh, mama? Yes, now. Okay, if you no dey talk the truth, na how fight go take comot for ground? You go see that she, the truth of the matter, she know it. She no wan follow the truth. She Go now share this video, my people. We Please help me to share, share. Share me to share the video, please. If you don't share, if you no share, people no go know say we dey here. More dey stand for the truth. Yes. Like my platform, I always stand for the truth. I no dey fear anybody. I dey always stand for the truth. If you see that somebody wey you know dey Monica platform, you don dey begin to dey follow the person fight. No! If you no fit hear am, delete yourself comot for the space. Yes, oh, no kupe. Sometimes me, I no dey Info human being. So People wey dey insult me, I no dey watch them. If I see say somebody send message to Lovely, I no dey watch that person, I dey block that person comot for my wall. If you want to live in this Facebook, Rita, na the truth I dey tell you. No be lie, na so me too dey do am o. Block them, make you no dey see them. Unless say I wan listen to the video, me I take reply am. I no dey watch. You go do trouble. Like all those crow crow. cockroach now wey dey do video, message to, I no dey watch their video because I never ready for them. Now those one wey I ready for, now go sit down watch their video. The one wey I not ready for, like you call my name go reach next year, I no mind you. Because na viewer you dey find. You wan use me take meet up. Nobody wey no dey find viewers for this social media. Everybody dey find viewers. Okay. Everybody ready for trouble. I rest my case, mama. Mercy love. Sabo Adebawa, thank you so much. I love you. You see, everybody must say it. Because for me, me know say actually no joy. It is here now. But me, I don dey tell una now say actually no dey that matter. Na the ability, because actually dey see say Rita dey challenge am. So she need that actually, you know say Yes, now. Wetin you think? With Rita, to make sure say she break up. Wetin you think? Even you wey you dey talk so, you dey jealous of me, you dey challenge me. If somebody go beat your mama tomorrow, Princess Xavier, yo, I go join the person beat you now, celebrate the person. Now wetin Monica do? Because you see the truth, you cover the truth. Because you dey fear Rita Yemi Honda. Because you dey fear, you know say you call me. You know wetin you tell me about Rita Yemi Honda. Now you say make I no fool myself, make I no bring myself down for Rita Yemi Honda. Say Rita Yemi Honda no reach my slipper. Now you talk am for this house. But when you see say e don over you now, you go dey join Rita Yemi Honda. So you give me a lot of sense. I learn from you people that you people are evil. Share the video, guys. Share, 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 share the video. Mama, let me share, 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 share. Share the video for me. I tell her, say, look, when we remove body for this saga, because this saga, I say, no dey go well again. I no like am. The insult, all these people now will come, where we come meet for this saga. That's the thing, don dey inside their DNA. Bawari, me, I was dey used to me, no, me, man, they dey used to it. Imagine they Even this Princess Xavier, yo, that time when she dey always dey call me. I was say, see the way Rita take dey do, I no like, go say, no call Rita, leave her. No go use Rita say see you finish, oh. Rita no be better person. But when she come see say evil friend, pretender friend. Mona beware, evil friend everywhere. Hey, Jesus. Evil friend everywhere. Pretender friend everywhere. Una no go like person, but una go dey do, dey follow the person, dey do like say una like the person. E no good o. Rita, Cody, I no need all of them because all of them are the same thing. Ashawo na ashawo. Let me just say, okay, me all of una go. That was the day where the problem starts. That was the day where the problem starts, where Rita just carry Lady Felicia come outside that day. She come, she wan just do am so that make Lady Felicia come dey fear her. She no know say only all they met here. Only now gbezazan. Una will be on. Because I know when Felicia is preparing, because God forbid now. Mona share this video. Mona come know the truth. Mona come know the truth for this video. Everybody go confess, oh. People wey first join Rita, all of them go start to dey confess. That be my prayer. Because me, I too quiet, I too calm, I no dey like trouble. But una wan come use my calm. The same thing with Iyore. Iyore! Why you wan give Rita award? Iyore, which reason you wan give Rita award? Wetin Iyore Esther, wetin they call her, Rita dey do for social media wey merit award, wey you wan give her award for? Iyore, Iyore, you dey sow evil seed o. You dey sow evil seed, Iyore. If you just see say two people dey quarrel, you go empower one to fight another one. You go give one power, give one strength to fight another one, Iyore. You can do the same. Everybody can do the same. Because this code dey make me dey block. The strength I have is to work. Everybody know me, even you don't know. I go sit down there, talk up in, go. Ivieri, you don tire. You don let everything out. Princess Ivieri, wey dey join Rita, yemi hunda. E don even tire for Rita. Say, ah, Why she no go tire? Every day fight. Money no be everything. Respect your parents. She no dey bring one topic. Money no be everything o, Rita yemi hunda. So me, I no get topic o. Muna no come dey ask me say, what about it? I don't have. I dey come here, come dey analyze their fuck up. Especially the evil people wey dey this social media. I don't know. I was expecting to escape it, but she never did. Share the video, guys. Because of social media money, wey you no see for Igbeaja, wey you dey do Igbeaja, you no see the money. Mami go, make it down. You no see money wey you dey do Igbeaja because of it. You get bad heart. We make it down. Una see the way Umenwa take dey take bribery and corruption. Una see, Umenwa be don come out to come say the truth. But Rita Kokobiri husband, He run, gba, gba, gba. He run, go call her. He run, go call. But that one go still come outside. No matter how he go beg am or send money anyhow, that one must still come outside. Say, "No, Rita, enough is enough. You too dey disturb this social media. You no let social media get peace again." That one must still come give am woto woto. Umenwa. My husband no dey bribe anybody. Me, I no dey bribe. No be me talk am now. If you say na me talk am now, I say na Esther. Umenwa go bribe Kokobiri Rita go bribe Umenwa. Go bribe Umenwa. Umenwa was ready to say the truth. Yes. Umenwa, ogudo gbugwe nere social media now. Ogugwe phone. Because you was saying the truth, you was loved by the Edos, the good Edos people. But now you prefer money to sell your Edo people for chicken change. Money wey no reach anything. See now. Wọ́n sẹ̀ na agbọ̀mọ́ náà lè na ọmọ. Agbọ̀mọ́ mẹ́ no ya lẹ́wẹ́ bo. Agbọ̀mọ́ mẹ́ two times now Umenwa don come Germany. That two times, na they take deport am. People wey dey do bad thing, they still dey see am for body o. Two times wey Omozuo take come Germany. Wey be say if you come Germany, you must see woman wey go carry you for house. Una go dey build family. You must see single mother wey go carry you for house. Una go dey build family. But Omozuo come, he come first time, they deport am. Second time, they deport am. Since when Omozuo take come abroad, Omozuo no get girlfriend. Omozuo no get, okay, this one na my baby mama, no come marry her again. Omozuo no get wife, no pikin. Agbomania, oh, done, oh, zoom, done. If not, all boys are already your name. So, before the people that love you start to go against you, Because you don't want Make una help me pull. No, you see your life. Like and love for my video. Make una dey pull love na make I dey see say una dey there. Please comment. Just support me. Make I know say plenty people dey here dey watch me. Yes. By dropping comment. Even though not be comment, just something love, like, you guys are supporting me. If you no fit dey share my video, share this one because this one na good video. I remember when I was starting this live video, Rita was the first person to advise me when in the live video. What are you doing there? But today I'm shocked. I'm shocked. Lies. Today na she come carry yegbe of social media. The time when Mister Lawal dey come, she quickly call Mister Lawal say, "Wetin you dey do for there? No go." But today, Oko, na she come be yegbe of social media. Yeah, Yine down, yeah. Mame mune. Mamune, give me majane. Mamune, so that agbome mi ewu dano. Mame mune majane. So that agbome mi ewu down susu no. Kiamu. Iyore, iyore. Demi nukiamu award ne kokobiri wife bana. Iyore. Demi nukiamu award ne kokobiri wife ba. Ba me no na tiebo ne, no na tiebo ne ravije na gberagbije. Oh, no na bully e moa. Oh, no na bully odo. No na ti ogun e yore. Owo hia mu abu odi ne Kokobiri wife ba. Iyore, tell us why you wan give Rita award. Iyore, come and tell us why you wan give Rita award. I don't know why Iyore dey always dey support evil for this social media. Iyore, why you dey support evil for this social media? Iyore, na you dey look, you dey pray every day. May God bless you with children. Iyore, you fit talk now. You go say, I don get belle. Iyore, e no mean o, you go still born the pikin. You go still train the pikin. Iyore, wey be say just one sex, you go get belle, but your own na money you take go buy am because of your evil heart. Iyore, Iyore, you are too evil. You be evil person. You are too evil, Iyore. You are too evil. Why you dey support bad thing for this social media? The time wey Lolekia and Mommy Monica quarrel, na so you still support. You still support Lolekia. The time wey Eddie Murphy own still happen, na so you still support Eddie Murphy. You give Eddie Murphy 1 million, 1 million award. The time wey Umenwa own come, na so you still support Umenwa. You come dey send that money. Na so you dey do am. Okay, maybe you go say, why I no go support them? Me with Lady Monica, we dey quarrel. Okay, Iyore, wetin Esther do you? You with Esther, una dey quarrel? You with Esther still dey quarrel? Esther dey always dey support you. If person dey even dey insult you, Esther go join you insult that person. Esther dey support you. Iyore, why you dey sow evil seed for social media? Why are you sowing evil seed on social media, Iyore? Why? You wan give Esther, wetin dem dey call am, Rita award, so that make she get strength to fight Esther. You wan give Rita award. You dey celebrate Rita so that make e get strength to fight Esther. Wetin Esther do you, Iyore? Esther never insult you one day. Esther never tell you anything. Iyore, why you dey sow evil seed for social media? Iyore, why you dey sow evil seed for social media? E no good o. Wetin you dey do, Iyore? Emma, Emma. Una see Lolekia own now. I use Lolekia own name yesterday. Say, ah, e no good make person be bad person for this social. Now why I go man now, man, no? Emma, Iyore. Okay. Iyore ke ma what you ba wa ge age. My people, make I analyze this one. He say when she wan enter live video, Rita come say make she no enter, say live video no good. Say because of wetin Monica dey do. Na do wetin He say na Rita Yemi Udana na come take over Monica. Monica don even stop now. Thank you. Na wetin Monica dey do that time, even Rita Yemi Udana come dey do the worst now. I hope we never take for you. So if she dey wait make e see wetin dem wan give Rita Yemi Udana award for. You see say Iyore na fake. So fake. You see, una dey listen o. Una share the video, una put love and like. Rita no love him parents. If he love him parents, he no go for another person parents. Rita no love him parents. Na only money na Rita want. Rita want money to give Kobiri make he carry go Zimbabwe. Make that one go take marry another wife. Rita no love him parents. He no love Nigeria. He no love Edo people. That's why they fight us. Una don see Rita Yemi Udana don fight Kokobiri people one day. No, na we Edo people na dey fight. Thank God say una eye don dey open now. If to say I Esther, go na so your church, eye still open. Pastor say na him do am. To say I go babalawo now, pastor go say, babalawo say na him go do am. You see? You see? Frank Victor na mozuo. Rita come go quick give Frank Victor money. I no dey give anybody money. Let me Iyore na everybody join big the evil fake. thing. Big They fake. pursue me. They laugh for my head. My ancestor from Edo State, my late father wey don die, my husband Of course. father wey Rita Kokobiri, Rita Yemi Uda carry picture come outside. I say make dem fight for their self. Make Make dem fight for themselves because no be me. I don't know why. I don't know why Rita dey always dey fight with the dead. If you just follow and quarrel now, e go go bring your mama and your papa dead, the one wey don die. Rita no go come for me now because my mama and my papa still dey life. I no know wetin Rita see with person, people, parents wey don die. Rita now, if he come now, he go just leave my mama and my papa. He go go dey look for my grandmama, my grandpapa. He go go dey look for my grandmama, grandpapa wey I no even know because all because they don die. Rita dey always dey fight with the dead. Me, I no near Rita. Ele ya wuku ne Rita. No gwe mani wu gbina. Rita ya wuku no a. He go all fail iwe dokpa. Do anything. I only fight for her. They even bully me because of Rita. They bully me because of Rita. They bully me because of Rita. So wetin Rita dey do? Wetin Rita dey do? Monica no do am. I know say Monica use me do page o. Monica does a lot of things to me. And I saw you. In fact, she no do you anything. Now you find Mommy Monica trouble. You talk to her, talk to her, talk to her, all thing. You can't still use your hand. Bring audio, come outside. Wait, she can't carry the audio. You use the audio, do page show. Yeah. Now you dey talk to her because of the Eddie Murphy. All because of Eddie Murphy. Now wey no fit stand for you, wey no fit fight for you, wey spirit's wife go report Isoke picture for your wall. All because of Eddie Murphy, you come dey fight Mommy Monica, and Mommy Monica no do you anything. When you with Mommy Monica settle, all Mommy Monica lovers, they come dey come your wall, come dey support you. Then they give you super chat for your YouTube. Then they support you, they give you money, woto woto. If you dey do birthday, then they give you super chat. Because of Eddie Murphy, you just turn against Mommy Monica. Begin dey insult her, insult Daddy Cool, her husband. She no talk to you. She no even mind you. The day when you want see carry Mommy Monica picture, join together, make you carry audio put. Now you come use mistakenly go put audio where you with your husband take fight. So what do you expect when the audio reach your hand? What do you expect? You understand? No, no. But Monica no go arrest my mama. Monica no dey after my family. Monica no, you understand me? But Rita Yemi Utan. Ah, e no go better for you. Una share this video, my people. Una share this video. Share, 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 share the video for me. Share the video. Share, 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 share. Share the video for me, guys. Share the video. Share, share, share. That's the truth. I told you. Leave Felicia alone. You refused. No, say she be Odunga. Odunga. Even when Mommy Monica say, "I no dey do saga again, I don't want to do saga." She come dey analyze all Mommy Monica old video. She come dey call Mommy Monica past glory. She come dey analyze. She come dey rain. Now that one say, ah, gumebe gboko na koro ye mi fun re, odo tingbe. Ni piwe ni gbehere. Hello. No ni ya gbehere, e she ma disgrace na la egbe. Even Felicia wey be her childhood friend, her area sister. Some of my area people, they know their voice. You leave, they say na jealousy dey worry them. But Rita Yemi Uja no get who they leave. Oh. They put the life for their heads. They drag them. As they drag them, na so they'll still drag you. Now your area people now come give me your papa address. Your new house where you say you get. Your completed bill, I don't get all everything. Now they give How many years? You still get all completed building. How many years? She still gets all completed building. Oma bo for you social media we ya boy. Uma yigi gbe ya finish eh. Igbe ya no wa do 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 do. Una do la wo wo do no wu la na. Una ya sisa in Nigeria we to we marriage. Uma o ah. Ma you guys ashawo we bo wa fun. Ige social media. Okay, ige ya bo wa fun. Remember these boys, I don't take only video. If una see better video, make una dey share. Una even Una see am, make una share the video. If una see better video, make una dey share. Help me share. Share the video for me. Please share the video. Put love and like. If una dey share, una dey use am dey support me. If una dey, make una dey put love and like for my video, please. Work, I no like am. Let me share now. Person no fit beat my mom. Like, my beautiful the same thing as, no say who beat your mom different from who curse your mom. Na two things. Na two things, yeah. Two things. Na be that thing. Now, who beat your mom, you supposed to follow fight. No be say who curse your mom and who beat your mom dey fight. Then you go join who carry your mom. Egbe wa guone o. Come out. Who dey talk truth now? Na Mommy Love bring Rita mama picture for Facebook say, "Abi Kiare now, Abi oh." Yes. Ọmọ ya dé bá. Monica only use una take build her page. Monica use una make money. Rita Yemi Oja no see anything too. No see anything. Ọmọ wey mi lọ pa. Ọwọ́ kì í yéke. Very useless human being. Even if Mama Mugu goat don die, the papa don die. Their house dey there, uya mwere yiya wa. You no fit see anything do. Mami mi ro pa u. Ogwe ra kono ga ogwe ku ya mwere yo. U ya mwere yo. Wey me no wish you well well, Igweregbe. Nothing wey you do. Nothing. Na person wey no do you anything, na you come dey follow. Na you come dey fight with. Ọmọ náà máa wù ẹ́ nínú ọ̀pá orí tó alẹ́ lè gbé dà. Mo sún un wò. Ọ̀nà ká alẹ́ lè wẹ́ fi ẹ́. Mo pẹ́ ó. If she no know who she wan support for analyzing, because analyzing be say you must support one person, make she no analyze am at all. How you go take wey put your mama picture? Your mama go teach you where you Facebook. Ọlọ́pàá police station. Why I support them? Wọ́n ṣe darling. Wọ́n ṣe. Thank you so much. Wetin, mama? You are blessed. Yeah. Let's support the God, baby, honey. Rita is depressed. You want to say make I reserve so many, I reserve also. Oh, yeah, I reserve because you want to reserve for women. Dinner when you want to time with. Because I love when person are doing right things. You are telling me to reserve. You reserve them, but what's why you more problem? You reserve the way is not be one round here keep. I am telling you why I'm a pop, but you know, show me another. Ime emi ebo tutu oge, ihe ma emu ebo gbuo ede ebe ni ya mu gberita. Ebo ni ya mu gberita. There was a day I come and said, "No, Rita, ito oge la wo wo." We are a video with the truth. I never knew I'm the next person Rita will attack with lie. I never knew that Rita will come for Esther me. Want to finish me with laugh. I dey try to hold the laugh. Esther. Anybody wey you have defend the pay, our door you make defend your weapon. It's your ugly sumu. It's your problem. And let the matter go where it is social. Because if we don't let this matter to where for, it will keep coming. And I will not like it. So you that is saying that should reserve it. This you men, you men now rap that I tell you life and life. Tell them me rap for you that good person from January there. And I better know not take that nonsense from me. My father, go ask about my father. Any day you are boy, you are boy. Maybe I will come to get this on social media. That's stupid. You know who I am? I will not do that. I'm already regretting why I'm here. You understand? I can't talk back the house of the clock. So nobody should tell me what it is happening. My mother tell me, I beg you, what is you? Oh, I beg you. My people, wey no dey hear Benin. This woman be following and supporting evil on social media, but she's fed up. Princess Ivierio, he say if we are not telling Rita Kokobiri the truth, she will never learn. She will never know the truth. They will keep on beating her mother on media. And she's regretting that her mother is no longer alive. Her father is no longer alive. I wish her parents is alive. He will not even do what Rita is doing. Rita is thinking about the money, but he don't think about what she will get after bullying people, parents, after doing evil. What is bad is bad, Rita Yemi Untan. Okugbera gbijuwe, usunini. Oge guwe. Useless people. I don't want talk. I don't want talk. I say many times when you know the news I dey hear daily basis. At my leader, my leader don't lead. I'm only here in the land. Why you have to change people on daily basis? When I don't get that time again. Where you do women, the money not just take tomorrow. Rita Yemi Unza, come and listen. Rita Yemi Unza. Come and see your shame and disgrace. Thank you, Vivian. Thank you for sharing 10 times. God will bless you. Share Make una still share my own now. Evil is not evil, Emma. Make una share the video, let it go viral. Make una help me share the video, let it go viral. Eh? Una no dey share, una no dey pull up and like. Oh, give me. You know why I don't like this? I will keep telling you to come stop. Please don't do this. Don't do this, please. I will tell you now. Let me share your mouth concern about this thing. See, I will hear kwe. Una dey hear that one, how the thing arrange am. Even Mr. Lawal still join people wey arrange this thing. Mommy Monica hand no dey. No even know wetin dem dey do. Dem no call am, nothing. Nothing. But Rita go just come. Rita go come dey accuse innocent person. Rita. Who do I accuse innocent person? Rita. Owun winye. Ohin atogbo. Ado ogole togbo. You understand? Mama Okpama ever. Even the day where you say somebody call your mama and your mama come record the person. Rita, you no play the voice record give us. You say the person say, na Monica dey call you. And you say your mama record. Rita, you no play the voice record. Or thing the day wey Audio Lover come say na she. But Rita, you get that voice record for you to play am. Make we hear say, ah, this one no be Mommy Monica voice. This one na Lady Audio Lovette voice. But you keep am, you come dey say, Monica call my mama. Lady Monica call my mama. Mommy Monica call my mama. Rita, you know wetin you dey do. You know wetin you dey do. Wa mi o. Agbon me mi sun a we ne we un don hin. Akin agba we you un dan go ma dan esun. Azengba zen ni. Azenu nu na mi wa mi ti yi ga shawo bo wa. We uncompleted building on ye me till today. Ma bo wa fo. My people, una see shame and disgrace. Una see shame and disgrace. I have 10 minutes. Shame and disgrace. You don see brother caller wey call just now? Yes. Every one of my woman, brother, no bad, bless here. He say, oh. So, if you dey find truth, you know wetin Rita, Rita, just come. Rita, just come. Hey, wetin dem dey do for this social media? Amwera gbota, amwije gboto. Amwera gbota, amwije gboto. Amotie gboto. Rita, mu wi agi una. David nu wegi u. Amwera gboto, amwije gboto. Rita, what are you doing now? Mu wi agi u the social media now. Wagi u. Hey, there is still time for you to realize say wetin you dey do now na bad thing. Make you start to dey do good thing. There is time. Time still dey o. Second chance, e dey for you, Rita. For this life again. If Rita, me, Amuna, and Rita no fit respect him mother. Rita no get respect for him mother again. How Rita go get respect for him mama and get for him papa? No be Rita mama teach Rita how to swear Ogun. Je Rita, Ogun gbe oda fun ewo wa. Because if Rita no dey where him mama dey swear Ogun, I no see how Rita just know how to swear Ogun reach like this. Now wetin you see say person dey do, now you go pick up. Now him mama teach her how to swear Ogun. Ije wa mogun gbera mu wa. Amogun gbota fun e. O se ni Rita na gu ese veri o we na ya ti Ogun agbera gbeje, Ogun gbera gbeje. Rita need Facebook money. Rita need Facebook money because of Facebook money. Rita. Iga shagwo vo no gi kwa vo ije u ge Rita. Rita. Iga shagwo ya nugu kwa. Wa iye u. Na me we get Facebook gu gwalo. Wa yiga va shagwo ya wi me no we. Wa yiga shagwo u. Where yeah, at least they look for social media money, but Rita own is too much. Rita wa gbera gbije. Oh yeah, mother arrive ije. Pa me social, ige social media. E Rita ya gbera gbije wa, udige social media. No get respect. Hello. We dey hear you. Score. He say score. Na one say score. Yes, now. Score now. I understand you. Score, no, we get Rita, me, I look at Facebook. Now, the first day when I see that score, I go, tear go comot for eye, say, na mature mama, na dem put for Facebook like this. Well, You na tears come and me come dey fight. I come dey saga people. I was crying when I came back from work this morning. What's the meaning of all this? As you dey talk now, in papa house. Awa akon wa ya gberi jiye veri ye wa wo wa nu wa belo pie neri ye yu bi ekwe mi. Owo ma kan ye so far na ni emi e view. Owo ma kan ye. Wetin mama don comot for that house, don comot there because people go dey use police say dey disturb her every day by day. And my own never start o. My people, and my own never start. My own never start. I want me I first see my mama for Facebook. Because my mama say somebody come video her. My mama say somebody come question her. I never see my mama own no. I want me I first see my mama own first. Both in brother, everybody. Iya ya ju ya sefa. I never see my mama own no. I dey wait for my mama own. Which kind money Rita dey find? Which kind money? Una wey dey push her. Before now, before this social media, if you tell me, I tell you, go just still die there. I go le gbejo wa o before, but since wey Rita Ebo Ebo Rita. Make una mama come outside. But who go kill una join Rita? Because now una dey push Rita, dey put for this evil wey dey do so. E go dey find the wrong people. The last people wey go this woman house, make Rita tell una the last. She was really good at that inside there. Inside the name of She dey come say she go dey do update. Update, eh? You know wetin I hate? Inside life, shame and disgrace. I can kill myself. Mama like oppression. You cannot oppress me and go away. Because of wetin Rita do, na me I don forgive Monica. We must not be friends. Monica, na wetin you see for social media, na e take curse me, na e take me too. I see you wetin I see for social media, take curse her. Lock the door. Monica no go my mama house, e no go my papa house. Because of you, Rita Yemi, I forgive Monica. Abi Iyore no criminal, no ojagbonje mi. You know. Iyore no criminal, no dey fear 419. Eri ya we support. Eri ya we na fi go be e Facebook. Oga eru de Monica wa na gbe mi. E Monica be tie bo me wa ko e be te to tie bo ne. I don't need anybody, but I'm saying the truth. Only the truth that will set me free. Because wa u se nene Monica wa o no wo. Gbogbo awo se Awerita ni me wa de ba no ga Monica me de ba mi me ya de ba Rita. Monica ewe juekine. Juekine. Rita Yemi u ta dona. Jue loku pelu wa. Ye we oge Monica ro egbe o. O wa we wa pe wa we le lewo. Pe no ma ewe no be sia. O wa we wa we sun wa we le le. Because ye wo pa wa ya hin. But for now, Emi ne Rita uyi ma o. E Monica ma so e. Oku gbo ya de supo. Igo nu ma mi ebe o wa ashawo e bo ya do kwan. Wa gbe o ashawo. Uwe fo Rita uwe fo. Una listen, my people. Who is there? Who is there? Come. Hello? Let me knock that door. Lock, please. Every evil Igbo people on this social media, God will expose you. God will disgrace you. Rita Yemi Udaveni me yanu wese. Okun bo ira visual. Your own self. You don't know say all of them. Now, na the same dey look us. Only wetin you don do, dem dey change their account. Diamond Jasper fit use Diamond Jasper, Diamond Jasper. If you wan come again, you go use Diamond Jasper. At least me just reach, change this account. Me just reach 30 like. Please, three people, una drop like for me. Please, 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 I beg you all. Three people, una drop like, me just be 30 like, please. Three people, una drop like. For I never like the video, drop like, drop like, drop like. Me just complete 30 like before we go, please, please, please. I beg you all. Monica use my mistake against me. But Rita, I not do any mistake. But because she's evil, because of viewer, because of upliftment, because of follower. Yes, if I still see Monica mistake, I'll still use her. Yes. Na I cause am. That one different from person wey dem dey beat him mama, dem humiliate him mama, everything. I can't stand. It was very bad. You don get wetin you want to. Forget your mama issue. No dey bring your mama issue. Make live video presenter no dey insult your mama again. Definitely o. Bye bye. You must, West Italy, you must stop it. See now, I dey talk now, I don see your comment for you. Say you hear me, yo, kuyo. Kuyo, it is a The same thing wey you do to me, they use the account, they insult me, they do everything. Later, now if you see say e don over am, you go come change am. They say no be my account, na lie, na Rita Yemi down. I block am. Two to go, abeg na, una just drop two like for me. Kill you. He wan learn from Monica everything wey Monica do. But you no dey do the good one wey Monica do. Na only the evil one wey you do. Wey Monica talk boy. Ọwụ nwe Monica ọhịa ntokpue. Ọwụ nwe Lady Monica ọhịa ntokpue. Ọdọ ọhịa gele ntokpue. Emi dan ya fefefe nu mu la social media no wa yu we temu. Wa yu we poleya. Emi dan ya nu mu re. Nu mu aje social media no wa yu we poleya Rita. Rita, Rita Kokobiri. Rita, Rita Kokobiri, spirit wife. Ebi ya fefefe nu mu la social media na wa yu we mue. Because ọ we to agbe. Ọma down hi. Ọma down. Toge toge liar. We ma ta ero wo nu we tu we saga, but u te matter. U toge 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 toge. U toge. Nu yare, how many years u yare nana? Eboni ya emugbo e. Ose, ose, do me say five here no. Eboni ya emugbo, ose five ne. I need to do this. I am not you. That is why you say We don't need I am not happy with you. Two, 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 Yes, I must tell you, I am not happy with you. 30, abi? When you don't want to lie, I no dey see am. Even in social media, I don't want you get time from beginning. Social media. 5 minutes we are going. My people, why e be say everybody want the camp? Why e be say everybody want to be like Esther now? For you people to know that I'm doing the right thing, I'm saying the right thing. This woman no go kill you, Esther, Esther. We be one. You no go kill you, no go talk true. Remain one. People go celebrate you, no reach their heart. People go join you, no reach their heart. Na evil. Na im dey inside their mind. Just admit that, don't say, they no come say I no do o. All those kind of celebration. As God go take accept am for heaven. Now do as una take dey support me. I so much appreciate you all. Now do well. Now really dey support me. Una dey show me love. Really, una really love me. I will never, never disappoint you guys. I'm just here to say it the way it is. Yeah. I will never disappoint you guys. I no dey fear anybody come dey lie or come dey join. No. Now the evil, I come from the evil people. Person like Ritekia, Ketekia, Lolekia, wey dey do evil. And the Frank Victor wey be say e dey insult women for this social media. Wey Frank Victor know say, yeah, go. Wey Frank Victor know say na the same woman e wan still put for house. You come just dey insult women anyhow. So people like that now come from. Abeg, make una dey support me. Without una, I no go go anywhere. Please, make una dey share my video. If una never follow my page before, make una just press that following. Make una follow my page so that if I dey live, una go dey see the notification. If una never share my video, abeg, make una dey share my video. Abeg, make una help me put love and like. We still remain one, we never complete. We still remain one. Make it just complete 30. Abeg, before I cut this video now, make una just drop that one. If you see extra, e no mean no, but make una just put that one to make am 30 like. I love you guys. I love you, love you, love you. 5 minutes, we are going. Please help me to put love and like. If you are just coming, put love and like for me. Just like the video. Like, like, like. 5 minutes, we are going. Why you doing this? This was to say, ah, yeah, you always say, Mama, thank you for this word. I will change. And not when you pray, when I hear you call your Rita. For you to even write this one means that you're not going to change. The same thing wey Rita do to me, na e dey do to you. Princess Ivieri o, wise up. Wise up. Wise up, Rita Ivieri o. Because Okay, guys, let me end the video so that make the thing not come long, because other people wey not there now, they will still like to watch the video later. So if the video long too much, they no go like to watch am. So let me just end it. I see you all in my next video. Thank you, thank you. One love. Bye.